Devi Shailabati na brahmacharini oina akan tapasya tauduna Sibjibu amuk hana phangzaki Siba Mahadevana magi bhut pret kaya yauraba Siba gon singaloinana angakpa magi akibagi masak oiraba aghora rupta ngaktalin thonduna hakshangbu utna laiteng laga Himaban ningthaugi konungda Ima Parvatiga luhongba lakhi Himaban gi konungda lairamba miyoi khuding akibagi masak phanglaba barat adubu ubada kibana thak thak nikki Himaban ningthaugi maharani Menabati angakpa adubu ubada wan thaki Ima Parvati na khudakta pambom tara panbi masagi asengba masak adi sakti gi rup lauduna Siba Mahadevada akiba saktam adubu thadoktuna ningthi zaba bor amagi saktam launaba haiki wafam dubu sibana yaduna yamna ningthi zarba bor amagi saktam lauki imagi ahumshubi rup asibu Chandra Ghanta haina kawi Navaratri gi humni chanba mera humni panbada ima asibu irachai imabu ningzaba singda sangsarda makhal khudingmaki akiba kokhanbi tritap haibadi awaba makhal ahumbusu imana manghanbi imadi mainungda leiba sanagi kuchuni nongsada sadongnai angangba machugi sari tholi angauba machugi lei pareng amadi kokta sanagi luhuppu thonbini imagi laibakta ghanta mawong oiba tha machetna laiteng oina ngan thoibana imagi mingbu Chandra Ghanta haina kawi Mahisasur kauba hingchabana lai singbu tan khairabada lai khudingmakna Brahma Vishnu amadi Shiva gi maphamda mateng pangbinaba haijaki Mahisasur gi maphamda lairiba baradan sing aduna maram oiraga mabu hatnabagi damakta Tridevana magi sakti sing puthoktuna Devi ama semki maduda lai khudingmaki sakti sing tinsinduna magi khulai singsu sinaki ima asimak Chandra Ghanta Devi ni lirung ten thang gada Trishul Chakra Thambal amadi Japamala paibi lan gidamakta sem sarabi imana magi nongsagi khonjer amadi laibakki sarik makolda hingchaba khuding kaiduna chenaki imana Mahishasurbu hatki imagi sakti khudingmakna Nava Durga oiduna tamthiraba Mahishasurbu hatpani masigi mathakta Shumbha Nishumbha Durmalochan Chanda Munda Raktabija Durgamasur na chingbasu imana hatki adi sakti oibi imana jagatsida asuri sakti khudingbu manghanduna lai singbu kanki haibadi aphaba sakti singbu hengat hanki miyoibana Chandra Ghanta imabu ningjaduna imadagi tamjagadabadi matam chupada khudong thiba khuding thengnanaba sem saduna leigani kalida pokpa miyoibadi magi nungda lai amadi hingchaba animak yauri aikhoigi nungi phattaba hingchaba singbu matau karamna hatkani haibadu imadagi tamjagani pukning haibasi matam chupada thagi mataukum saukhatpa amadi sithaba oiduna lengli thana miyoibagi pukningbu oi matam chupada magi anem awang kaidana khonjal puthokpa ghanta gi mataukum lengdana thamduna Bhakti gi lambida changchinduna pukningda leiriba hingchaba khudingmak manghangani mana eba manushyanam karanam bandha mokshayoho mukti natraga sangsarda phajanduna leiba haibasi aikhoigi pukningna lepli imana jagat ki damakta soknariba landumak miyoibana magi nungda chap manana soknari miyoibana bhagavanda karigumba amata katningai leite maramdi khudingmak magi maranni aina magi maphamda katpa ngamba amakhak hairabadi aigi pukning asi khaktani magi maphamda pukningna lengdana thamjababu Smaran Bhakti kawi Chandra Ghanta kawi Nava Durga gi manungda ahumshubi imana aikhoida pukningbu lenghandana Bhagavan gi maphamda thamjaraga nungi hingchaba khudingbu manghanduna awaba koklaba amritagi punsi oinaba parabu tambiri